Wah, ada abang-abang mareno. Gua kerjain ah. Laki gua dari tadi kagak balik-balik, lama banget ya. Assalamualaikum. Kok? Waalaikumsalam. Mas Sundar ada? Lah tadi katanya ke rumah elu, ini kagak ketemu. Nah ini saya dari rumah, kagak ada dia di rumah saya. Lah tahu, tadi katanya mau pergi ke rumah elu. Ah, ya udah dah, saya balik dulu dah. Kali dia ada di rumah. Ya udah ya. Ya. Ya lah, ini motor ngapa salah dia sari-sarinya? Adat baik eh. Ngapa sih bang itu motor? Tahu ini kok ngapa tahu nih motor? Syukurin lo, sampai busuknya mau nyala, udah nyangkong gue coklat ya. Dasar lu, anak siapa sih lu? Wah, bocah sangkai banget. Sialan banget bocah, siapa bocahnya sih itu? Yang mana lagi nih? Ini gini kan cangklongnya. Malah dikerjain sama dia. Kata siapa? Gini kan lu, Til. Dari mana? Nah, kebetulan nih kita ketemu di sini, Bang. Dagangan banyak, Bang, di rumah. Dagangan mah banyak. Emang mau yang bagaimana? Pokoknya yang paling bagus, Bang. Buat bos saya. Ah, yang bagus mah banyak. Yang penting pesekotnya ada kagak? Lah, rapi sama dia, Bang. Udah, Bang, ke rumah dia aja. Lah, dulu bos lu yang mana emang? Nah, itu, Bang, bos Udal. Oh, bos Udal itu yang deket rumah Bapak Munggah, yang mantan RT. Nah, iya itu dia. Ya udah, coba gua kesono dah sekarang gua longok. Ya udah, Bang, kesono ntar saya nyusul dah. Oke, ya. Siap. Oke. Ya, makasih ya, Til. Ya, sama-sama. Neng. Apa sih, Bang? Tadi si Gata kemari. Lah iya, emang lu orang ke Papagan? Lah orang, gua bagaimana sih ini? Tahu nih, jadi blok balik begini kita, Bos. Ini kita habis dari rumahnya ini. Pusing udah, capek bener ini kita. Lu tadi bareng mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini Bos, saya dapat info. Dengar-dengar katanya Bos mau nyari motor. Nah iya bener. Lu dapat info dari siapa? Dapat si Gatil. Lah, abang temannya Gatil? Iya bener. Lu mau jual motor apa emang? Lah itu motor saya. Honda Scoopy. Iya. Coba lihat dong. Ya bos. Nih lihat tuh. Let's coba ini motor. Lingsik banget. Wah iya, bagus tuh motor nih. DP-nya udah dibayar kan masih Gatil? Lah belum. Apa gimana sih gua ngurusan temen lu? Lah jangan nyalain saya bos. DP mah kan saya kasih ke dia. Lah tadi saya suruh datang kemari. Katanya kalau urusan sama bos mah cincai. Urusan bagaimana sih ini begubet begini? Wah, lu gua udah pencet aja tuh si Gatil. Lah, lah ini bagaimana urusannya dulu lah. Udah lu mau begitu aja. Wah, tinggal digangkalan betul ah. Daripada kita bangga baik, bodoh gua ora dan tage. Yang penting kita sehat-sehat aja. Ah, gara-gara si Gatil nih bisnis gua jadi boncos. Kirain tolong menolong aja, panggil gua, kirain gurinya aja, nggak pernah bagi gua. Ah, ini gua dah di rumahnya. Woi Jao, kemana lu? Kerja makanya. Bocah dari kemarin jalan banget sama bocahnya sih lu. Hah? Sini ngomongnya deketan. Ah, gila. Wah, iya. Seneng eman sih lu, Bang. Apa sih lu, Neng? Lah lu gua kira mah lu dari rumah nyari duit, ini nyampe di sini. Belum datang udah ngetrombeng mulu, udah parung. Di sini gua bagi duit. Bagi duit bakal apa? Lah gua mau arisan. Arisan lu, arisan keluar kagak lu. Ntar kalau gua keluar arisan gua mau beli motor dewek. Mungkin lu ya payah. Ya udah kita tenang, besok pagi gua ke rumah si Gatil sama si Agung. Ah, tenang-tenang mulu. Terus ini mana duitnya? Nih. Ini gua cuma dikasih segini. Cukup buat beli sebelah. Ah, ya udah ya. Coba Lu mau gua anter?